สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone วันนี้เราจะมาทำขาแกะอบโรสแมรี่เนาะนี่ขาแกะแล้วก็มีกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็นี่พระเอกเลยโรสแมรี่ค่ะมีน้ำมัน2 ช้อนโต๊ะเนาะก่อนอื่นก็โขลกก่อนโขลกกระเทียมพริกไทยดำแล้วก็โรสแมรี่ผสมทุกอย่างเอาไปหมักในขาแกะของเราเดี๋ยวมาดูกันค่ะตัวนี้เป็นถ้วยพลาสติกเขาใส่ไว้กันกระดูกเจาะถุงแตกเนาะไม่เคยทำเหมือนกันขาแกะกลมขาวเอาใส่ตู้เย็นไว้2 ชั่วโมงเนาะกลับมาเจอกันตอนอบเลยนะคะว่าจะน่ากินขนาดไหนรอดูจะกลับมาเจอกันค่ะส่วนขาแกะที่เหลือเราก็เอาใส่ถุงเนาะถุงซิปเป็นซิปล็อกแล้วเราก็แช่แข็งไว้เนาะฟรีซไว้ก็เก็บไว้ได้เป็นเดือนค่ะถ้าอยากเอามาทำอะไรกินก็เอาออกมาละลายน้ำแข็งก่อนเนาะทำมัสมั่นก็อร่อยนะมัสมั่นขาแกะนี่แม่ครัวอยากล้างคอหน่อยคอแห้งสาวบาร์บีคิวเรามาแล้ว Well, my new barbecue, Weber. Got this from a friend of mine, Paul and Joy. He refurbishes the old Webers. So this is a Weber O, which is 1992. And this is actually made in America. So as you can see, Weber O, made in USA. So this is a real McCoy. All the new ones are now made in China. So it's a kettle Weber, as you can see, and come over here. So it's USA O, so 1992, so it's 30 years old. Got new handles for it. Show the handles. So this in here, new handles. It says Weber. New handles there too. Show that part. And there you go. I'll show you the inside. So have a look. So obviously this goes down here, and we put the charcoal. I'm getting some charcoal buckets for it. So charcoal buckets will go here, and here this keeps the enamel in better condition. This is the drip tray for the oil to go through the fire starters. And I'll go and grab some charcoal. So just wait there. I'll come back. Pause. This is the charcoal. So these are, you can buy, I think, from Bunnings and all that. So you put a few of those in here. I'll show you how this works. Right. Hello. Well, here we are. We have a lamb roast. So it's taking about 40 minutes to get the charcoal nice and warm, nice and hot. So this is the product. Right, now I'm going to close the lid. And we'll show you
a few hours. Okay. You ready? Voila. There you go. Oh. You ready? Have pumpkin, sweet potato. We should. โอ้สุกแล้ว Don't drop you die. Ooh. Look at that. How long we cook? 2 hours. 2 hours. 2 hours. But look at that. Look how soft it is. Look at that. It's like butter. Look at that. Like butter. That is like butter. It is unbelievable. No words can describe it. You want to try it? Come here and have a barbecue with us, or buy yourself a Weber and slow cook it for at least 2 hours. The longer you cook it, the more better it's going to taste. It's unbelievable. It is so soft. It's cutting off the bone like nothing. And I'm not even using my just easy. Look at that, just beautiful. Look at that beautiful crisp. Alloy. Look at that. Yeah, try some, darling. Hot. Hot. You put garlic here? Garlic, rosemary, rosemary. and black pepper. I'll eat. Yeah, this one had a bit of skin. Welcome to Cows Feel Good Barbecue Channel. Someone can smell barbecue. Look here. Hey, Don't make her sick. show Bella. Here. It's cooked. Thank you to Paul and Joy also for teaching me how to cook on a Weber barbecue. So, kapuna Paul, thank you very much. ขอบคุณพี่จอยกับพี่พอด้วยค่ะ Enjoy. ที่ Thank สอน you. ว่าต้องทำยังไงคือสูตรนี้มาจากพี่จอยกับคุณพอนะคะ สูตรอบขาแกะอบ
อร่อยร้อยมืดแล้ว What time now About 9:30. About 2.5 hours. ตอนนี้ก็3:30แล้วค่ะI'm busy now ยังไม่ว่าง I recommend you guys, if you're going to barbecue, buy yourself a Weber kettle. Charcoal is the best way. Forget the gas, go charcoal. That smoky flavour. Takes time to cook, but it's worth the wait. Trust me, it is worth the wait. That's my idea to get charcoal one. Say thank you to your wife. It was her idea. Thank you, Daddy. ความคิดเมียที่ต้องเอาเตาย่างถ่าน ไม่ใช่เตาย่างไฟฟ้า ให้ขอบคุณเมียก่อน Okay. นุ่มยังกระดูก เลี้ยงด้วยกระดูกเนี่ยจะได้เชื่อง Say goodbye first. Okay. คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching, and we thank you for your support. And hey, remember to like, share, and subscribe to Gal's Feel Good channel. I'm just part of it. No, it's part of it. It's all about hair. Don't forget to Cruise and Diner if you're in the area. Burgers, you want burgers? See you next video. See you soon. Bye.